Thāda shaptida eina, ina shaptida eina haikahaina. Thāda hi kannalāk kaji point lāka da. Ana hānga, "If you want to succeed, you have to be serious," da. So that seriousness or being serious is the key to success. Chieina arui hili body builder bingla serious sālāk eina sāmilu. Nathum serious sālāk eina sākha nathum national level li lapai, international level li lapai, compete sālaga medal la samphangrāsāra. Kala ina naomeikapta hānghaiva, medal chi national, state li maningko, national eina, thāda beyond, international li pai. Medal kathā samphangakha, thāda ishiwui department lila, otpam kathāla ishi samphangkhavai chi, ina ngachonmira kaji hi, i hili aruiwui atam hili, ina hāngshokngaida lei. Chieina ithum hiwui health and fitness hili katongana katom mise,